Apa kita bisa ngeributin mangga kayak begini? Iya, Bang Jaja, iya. Ini Bang Jaja mangganya. Nggak usah deh, buat lo aja deh. Maafin gue ya, udah ngeributin masalah mangga. Alhamdulillah. Enak tuh dilihatnya Pak Sabar. Kalau warga sabut ya nggak? Bang Jaja, ini semua gara-gara fluid ajaibnya Sintong. Iya Bang Jaja, ayo juga minta maaf. Ded, mau kemana lu pergi? Hah? Pagi-pagi mau kemana lu? Pak Sabar, kita mau ke rumah Sintong, Pak Sabar. Ya udah, Pak Ustadz, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Buru-buru amat tuh, Pak. Yaudah deh, yuk. Yuk. Be, Babe, Masya Allah. Babe sama Pak Ustadz pada kemana sih? Tuh, gagal deh. Suruh nyobain kue buatan Aye. Pasti mau ngopi di warungnya Po Fatime. Assalamualaikum, Po Fatime. Tong. Waalaikumsalam. Ada apa ya, Bang? Po Fatime, gini Po, entu tuh Bang Jaja lagi pada berantem. Saya mau minta tolong sama Sintong. Kan dia punya peluit ajaib. Siapa tahu aja kalau dipriwitin sama Sintong, tuh Bang Jaja kagak jadi berantem. Iya, Tong. Saya lagi, ntar Mak nyusul, ya? Mak, entang pamit deh. Assalamualaikum. Ayo dah, Tong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh, Fatime. Waalaikumsalam. Pak Ustadz. Nih, mau kemana Sintong? Hah? Mau dibawa kemana? Begini Pak Ustadz, kita minta tolong Sintong untuk misahin Bang Jaja yang ribut sama tetangganya. Wah, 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 wah. Orang dewasa ribut lu ngajak Sintong tuh masih kecil begitu. Mau disuruh ngapain deh misahin? Nggak bisa, yang enggak-enggak aja lu ya. Sintong emang masih kecil, tapi dia kan punya fluid ajaib. Iya benar Pak Ustadz. Oh iya benar, lupa. Ya udah kita ke sana deh yuk. Ayo Pak Ustadz. Assalamualaikum Fatime. Waalaikumsalam, hati-hati ya Tong. Alhamdulillah, untung aja si Bang Entong punya fluid ya. Iya, Mak. Kagak bisa. Pokoknya gue nggak mau tahu. Lu kudu balikin tuh mangga yang jatuh di halaman lo. Apa lu kate? Ini mangga mesti gue pulangin ke lu. Bang Jaja, kalau nih mangga saya mesti pulangin ke Bang Jaja, nih sampai-sampainya sekalian bawa pulang rumahnya. Iya, kagak bisa begitu sekate-kate lo. Sampah ya sampah. Tuh lu lihat, separohnya miring ke halaman gue. Kalau daun keringnya jatuh, gue juga yang sapuin. Sintong udah cepetan tiup fluidnya deh. Enggak deh, enggak bener nih pakai ini. Astagfirullah. Kenapa kita bisa ngeributin mangga kayak begini? Iya Bang Jaja, iya. Ini Bang Jaja mangganya. Nggak usah deh, buat lo aja deh. Maafin gue ya, udah ngeributin masalah mangga. Alhamdulillah. Enak tuh dilihatnya Pak Sabar. Kalau warga sabut ya nggak? Bang Jaja, ini semua gara-gara fluid ajaibnya Sintong. Iya Bang Jaja, aye juga minta maaf. Aye kagak bakal masalahin tuh daun-daun yang jatuh di halaman rumah aye. Iya. Tong, kasih ya Tong. Iya Tong, makasih Tong. Emang lo anak yang baik Tong. Kalau gitu, nih mangga buat lo aja Tong. Kita kasihin aja ya. Iya. Ntar gue tambahin lagi di atas pohon ya, gue panjatin, ya Tong. Bukan main, Tong. Sesungguhnya saudara yang paling dekat sama kita itu adalah tetangga. Kalau kita kesusahan, kita ditolong sama tetangga. Kalau kita sakit, tetangga juga yang manggilin dokternya. Nah jadi, semiskin apapun tetangga kita, sesusah apapun dia, Mereka itu adalah saudara terdekat kita semua. Paham? Paham! Pak Ustadz, tapi kan rumahnya Siti sama rumahnya Entong kan rada-rada jauh, Pak Ustadz. Tapi Siti tetap bisa jadi saudaranya Entong kan? Demek lu. Yaudah, kita lanjutin pengajian hari ini. Jangan lupa dengan membaca surat Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bubar, bubar. Bang Tameng, Bang mau ikutan? Masang gua. Orang-orang pada ngadu ayam nih. Bang Abai, dengerin nih lu pade. Gue kesini cuma mau ngingetin bahwa di kampung kita kagak boleh ada judi ayam. Gak usah dengerin, kagak ada bisa ngelarang kita, ya enggak? Bubar! Woi! Woi! Bubar, bubar, woi! Lu bisa dengerin gak omongan gua? Atas instruksi Bapak Sabar RW sini, kagak boleh ada judi ayam. Lu ngerti sih gak? Bang Tamrin. Bang, nggak sakit kan? Apa-apa. Kok jadi pada berantem sih ya? Maaf ya Bang ya, tadi ayah hilap. Untung urusannya cuma nama gue. Kalau sampai ke polisi bisa berabe. Iya. Waduh. Jalu mana? Wah, dia lari. Jalu. Assalamualaikum, Pak Timeh. Waalaikumsalam. Ayo mau beli kue nih. Masih nggak ada nggak kuenya? Soalnya ntar orang-orang adaan lagi pada ngumpul di rumah. Masih ada sih. Tapi cukup kagak bakal tamunya Polela? Soalnya cuma tinggal segitu doang. Mana? Nih. Yeay, mana cukup. Ya, tau gitu gue beli di pasar. Ini juga mungkin udah bantet. Ya udah, beli aja ke sono ke pasar. Lagian yang kemarin juga belum lunas. Alah, cerewet amat sih lu baru ngutang segitu aja. Segitu bagaimana, Pok? Pok, Empok tuh udah sebulan, utangnya udah numpuk. Sampai 40.000. Hah? 40.000? Lu jangan ngarang ya. Mau ambil untung ya? Enak aja 40.000. Hitungan dari mana? Masya Allah, Pok. Amit-amit, emang ngambil untung juga kira-kira. Emangnya Empok tuh kagak pernah kira-kira. Kagak mau bayar lagi kalau udah punya utang. Ini, bilang gua kagak mau bayar. Siapa bilang kagak mau bayar? Hah? Siapa yang kagak mau bayar? Sembarangan lu kalau ngomong. Ih, ayah heran banget deh sama Empok. Giliran mau ngutang aja baik-baik. Giliran ditagih marah-marah. Kapan gue baik-baik sama lu? Gemsi, sorry gue baik-baik sama lu, tau nggak? Siapa lu gue? Keturunan ningkat, kayak lu keturunan maling. Gue 40.000, gue bayar sekarang. Enak aja, bacot lu jaga ya. Jangan kata utang gue bayar. Warung lu gue beli. Ya bayar dong. Utang, utang. Fatimeh, ayah mau minta mangap nih. Ayah belum ada duit, tapi percaya deh, ayah pasti bayar kok utangnya. Tapi ntar ya, habis lebaran ya. Fatimah yang cakep, yang seksi, halo. Yuk ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Bang, tuh peluitan lo kagak bisa buat nagih utang ya? Met, mama kayak penasaran loh. Masa si Engkong dengan pripitane gue bisa bikin akur orang? Jajal kepriben carane? Pret. Kayaknya sih gitu, mama kek. Bos, jadi nggak nyolong peluit Sintong? Iya bos, kita siap ngebantuin, ya nggak Cuk? Wah, berarti kalau